Abraham rescató al perro de Yolo y en este video te cuento toda la verdad. ¡No abre la puerta! ¡Perro! ¡Ven aquí! ¡No! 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 ¡Rohan! ¡No! ¿Por qué? ¿Qué verga se fue con ellos? ¡Cárgate! ¡Se lo van a llevar! ¡Se lo van a llevar! Hay que hacer algo. ¡No! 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 ¡Ah! ¡Bótale! ¡Ah! ¡No! ¡No! ¡Déjalo en paz! ¡Déjalo en paz! ¡Cuidado, Yolo! ¡Yolo, vente, vente! ¡Déjalo en paz! Agárrame ese. ¡Mierda! ¡Se fueron! ¡Maldita sea! ¡Se fueron!